Dijawab oleh Syekh Muhammad Saleh, ya. Bermula nama Allah Ta'ala itu ialah Allah Ta'ala memberi nama sendirinya, tiada nama dihantarkan makhluk adanya. Berarti nyang boh nan Allah nyan Allah sendiri. Nyang boh nan Allah nyan adalah Allah sendiri, bukan Nabi Muhammad. Langsung dari Allah. Ya, mana dalilnya, Teungku? "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Karena dalam Al-Quran, "Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah." Nah, jadi Allah sendiri yang memberi nama. Nyang singoh meunurot tanyoe, hai, droen Tuhan gata nyan, dari pat nan Allah nyan? Apa Allah, Nabi Muhammad nyang peugah? Oh, Allah nyang langsung Allah jok kepada nyoe. Tinggal geutanyoe takheun Tuhan nyoe nan Allah. Nah, itu Allah sendiri yang memberi nama. Nyan bèk tanyong tu, kiban nan, peusabab Allah jok nan beliau Allah. Kan? Bukan Allah, kan Allah, ureueng Kristen kan Allah, ya. Ya, Allah, Tuhan Allah, kan. Ya, meunyoe tanyoe Allah. Ya, awak puji Tuhan. Sudah. Yang kedua, ada orang bertanya, bermula nama Allah Ta'ala itu qadimah atau muhdis? Maksudnya, nama Allah nyan qadim atau muhdis? Muhdis nyan baharu. Meunyoe nan geutanyoe baharu, nyoe nan geutanyoe baharu. Baharu nyan peue lé, Teungku? Dua nama baharu. Baharu nyan meuubah-ubah. Kita, nama kita siapa? Nama kita meukeue Purnomo. Purnomo nyan meuubah-ubah tu, watèe hana lé jasad jih, peue nama mantong nan, nan jih. Mantong, Teungku. Nan mantong, jasad hana lé. Oke. Enteuk meunyoe jih hana lé, enteuk tamong lam kubu, mandum bumoe hana lé, mantong uroe hana lé, mantong nan, nan Purnomo nyan. Oh, hana lé. Ah, meunyoe hana lé, berarti tinggai nan Allah nyang memang mantong nan, nan. Jadi nan-nan laén hana. Itulah yang disebut muhdis. Hana? Lôn ulang juga tu. Mandum nama-nama makhluk, peue meong, peue kaméng, peue Muhammad, peue Ismi, mandum nan-nan makhluk-makhluk nyan, singoh watèe tamong lam kubu, hana lé geutanyoe singoh lam kubu, mandum hana lé, bumoe hana lé, malaikat Jibril hana lé, malaikat Mikail hana lé, malaikat pencabut nyawa hana lé, mandum hana. Maka nan-nan mandum nyan teutap maté. Tinggai nan saboh nan teuk, nan beliau itu namanya Allah. Nyan lagèe maksud lôn tuan. Maka jinoe na ureueng tanyong, "Teungku, nan Allah nyan jitamong dalam nan qadim, nan nyang memang bertahan sabe, atau jitamong dalam nan muhdis?" Nyang dijawab, jawab, bermula nama Allah Ta'ala itu qadim, tiada muhdis. Nyan jawaban Abuya Mudawali dan jawaban dari Syekh Muhammad Saleh. Mafhum, eh? Mafhum, eh? Terima kasih. Ilôn tuan nan Habibi. Droen na mungkin nan Ahmad. Droen mungkin na nama, nan Muhammad, itu contoh lagèe nyan. Singoh Teungku, watèe geutanyoe hana lé tamong lam kubu, malaikat Jibril hana lé geucabut nyawa lé Allah, malaikat maut lagèe nyan cit geucabut nyawa lé Allah. Meunyoe mandum-mandum nyan ka maté, peue mantong nan gobnyan? Hana lé, mandum ka maté. Nyang keuh tinggai zat Allah sajalah yang berdiri sendiri dan namanya jugalah yang juga berdiri sendiri. Itulah nama qadim namanya. Meunyoe geutanyoe nyoe peue nan? Nan geutanyoe nan muhdis. Meunyoe nan Allah, nan Allah, Allah nyan qadim. Peue beda qadim ngon muhdis? Meunyoe qadim hidup selama-lamanya, meunyoe muhdis ada masa matinya. Itu muhdis namanya. Alhamdulillah, na lah geutanyoe ileumèe nyoe kan. Oh ya, itu. Ileumèe-ileumèe saboh. Nyata nan lôn nyoe adalah, nan kamoe nyoe disebut dengan nan muhdis, bukan nan qadim. Soal, bagaimana Allah Ta'ala hendaklah beri hukumnya? Jawab, adapun ada Allah itu qadim, baqa, mukhalafatul hawadisi, nafsi dan wahdaniyah. Na ureueng tanyong bak Abuya Mudawali, ada orang bertanya kepada Syekh Muhammad Saleh, lagèe nyoe pertanyaan jih. Teungku, Abuya, Allah itu ada, bagaimana adanya? Nah, faham? Allah nyan na, kiban cara Allah na, nyan na, nyan kiban. Allah itu ada, bagaimana caranya? Meunyoe geutanyoe, droen ada, bagaimana caranya? Ya, karena na mak lôn ngon ayah kami. Man na ayah ngon droen, ayah ngon mak droen, ya, pasti dari nenek moyang lah. Trok keudeh bak Nabi, ya, Nabi Adam alaihissalam. Berarti na geutanyoe nyoe na sabab, na ureuëng laén. Nah, jinoe na ureuëng tanyong, adanya Allah itu adanya bagaimana? Kan? Maka dijawab oleh almarhum Abuya, adapun Allah itu ada, Allah itu mukhalafatul hawadisi. Ada tanpa ada permulaan. Allah itu memang sudah ada, tidak ada permulaan-permulaan, hana bagi Allah permulaan. Meunyoe geutanyoe na permulaan, pajan geutanyoe na permulaan, watée lahé, nyan keuh permulaan tanyoe. Pajan geutanyoe na penghabisan, watée maté teuh, nyan keuh penghabisan tanyoe. Mandum lagée nyan, Nabi Muhammad, Nabi Adam, Nabi Isa, malaikat Jibril, malaikat Mikail, malaikat Izrail lagée nyan cit. Malaikat Izrail dulu diciptakan, berarti na permulaan. Pajan gobnyan habéh teuh, nyan keuh nyan hana lé teuh, watée tanyoe habéh, nyawöng gobnyan jitarék lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan keuh nyan habéh malaikat maut. Ya, tapi adanya Allah nyan, Allah itu ada tanpa ada permulaan. Nah, itu disebut dengan mukhalafatul hawadisi dan sifat Allah wahdaniyah esa. Kan? Kemudian na ureuëng tanyong lom, apa farak, apa perbedaan sifat dengan mausuf? Dan apa perbedaan wujud dengan maujud? Dan apa perbedaan ilah dengan ilahiyah? Dan apa perbedaan ilah dengan Allah? Beri kami jawabnya. Ya, apa perbedaannya? Jawab, adapun perbedaan sifat dengan mausuf, yaitu sifat itu kenyataan bagi mausuf, adapun wujud itu kenyataan bagi maujud. Ya, dan adapun ilah itu kenyataan bagi ilahiyah. Oke, ini tambah bacut-bacut deh. Perbedaan sifat dengan mausuf. Sifat itu sifat, mausuf yang disifatkan. Lagée contoh, pat beda qadirun dengan qadiriyah, dengan qudrah. Nah, wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadisi, qiyamu binafsi, wahdaniyah. Baru mulai qudrah. Pat beda qudrah dengan qadirun, pat beda ilmun dengan alimun, pat beda muridun dengan iradah. Kan sama-sama cit, kan? Ya, meunyoe qudrah itu artinya kuasa. Meunyoe qadirun artinya yang berkuasa. Meunyoe iradah artinya berkehendak. Meunyoe muridun yang berkehendak. Pat beda? Saboh bunoe arti jih kuasa, nyang saboh teuk yang berkuasa, pakai yang. Ya, antara dua boh nyan, pat beda nyan? Lagée lôn contoh. Ganteng dengan yang ganteng atau jelek dengan yang jelek. Beda nyan? Ya, ada sifat berkuasa bak lôn. Tapi saya juga orang yang berkuasa. Saya ini, saya yang berkuasa ini disebut dengan, ya, disebut dengan, meunyoe bahasa tauhid disebut dengan ma'ani, ma'nawi, ma'ani. Sedangkan kuasa disebut dengan ma'nawiyah. Ma'nawiyah itu tuan. Ya, sedangkan ma'ani itu disebut dengan sifat kuasa. Jadi antara kuasa dengan yang berkuasa itu, ya, sama hakikatnya. Maka demikian juga antara sifat dengan mausuf. Ka jeuet trok meunan lé pertanyaannya. Nah, antara sifat dan mausuf, nyan ka jeuet nyan lé pertanyaan. Atau tauhid nyoe kadang, kalau bunoe agak-agak pening-pening. Nah, ha, nah. Ada pertanyaan? Ya, dari media hana cit. Na, tapi ata bunoe tinggai lé tanyoe hana sép paket lagi ban kan. Bai tamong. Nyoe dari Dedek Umi Ali Azizi. Emang ibu nyoe seumangat that sidroe, kan? Yang masalah peugleh harta ka teulanjur cok péng bak bank, Abuya. Sedang berlangsung angsuran. Maksud hati bék lé jeuet keu riba. Nyang kiban cara nyan? Péng gohlom bék geubayeue bak bank. Cara jih peubayeue mandum bak bank. Peubayeue mandum bak bank untuk meunyoe na hal-hal, lheueh geutanyoe bayeue mandum bak bank nyan, berarti kan geutanyoe ka lheueh tapeubuet desya. Maka ikheun lé Rasulullah, "Wa atbi'is sayyi'ata al-hasanata tamhuha." Nyan sama lagée Umar bin Khattab. Umar bin Khattab dilée sigohlom tamong Islam, gobnyan sabe minum arak. Bak teumpat saboh lokasi nyan sabe teuringat gobnyan tamong Islam. Watée lheueh tamong Islam, gobnyan ijak lom bak teumpat lokasi nyan untuk neupeugleh ureuëng nyang minum arak. Maka cara jih adalah geutanyoe tapeuhabéh nyang ka teulanjur nyan. Atawa bak teulanjur nyan peuhabéh geutanyoe ngon bank, lheueh habéh mandum, maka geutanyoe tapeugleh desya geutanyoe dengan cara tabri sedekah-sedekah, hana péng. Seudeukah keu aneuk yatim, seudeukah keu masjid, deungon niet geutanyoe tapeugleh daripada perbuatan dosa nyang geutanyoe peubuet. Ya, lagèe nyan kan? Apa kan? Nah, jadi sifeuet brôk nyan tapeugleh ngon sifeuet baik. Nah, dengan cara tacok péng nyoe, taseudekah untuk péng, untuk masjid. Neupeugah, "Ya Allah, ya Tuhanku, baroe lôn na peubuet dosa, nyoe lôn na lôn péng lôn jok bak masjid. Mudah-mudahan peue nyang lôn lakukan baroe nyan, ya Allah, neupeuhapus siat." Ya, dengan cara tajok péng bak masjid nyan. Nah, ya. Nyan keu hak gob, meunyoe hak gob, hanjeuet lagèe nyan, hak gob peugleh. Hanjeuet langsung-langsung, "Ya Allah, neupeugleh lôn," hana mungken. Harus neupeulakèe meu'ah lé bak ureueng nyang geutanyoe zalimi kan. Ha, lagèe nyan cara. Ka, nyoe ka trép nyoe. Ka trép trok keunoe lé. Nyan kiban na pertanyaan laén, rakan-rakan tentang tauhid. Ibu Dedek ka lheueh jaweueb meunyoe neupeuglah aju tanya ilèe. Trép nyan na sikit seudeukah bacut. Kamoe jeuet cit. Bacut lé. Kamoe. Nami lah. Ka, ada lain dah. Ada kalau Nyan geutanyong lom, miseue jinoe hana ngon bayeue peue ya, nyan ka jaweueb. Nyan ka urusan ngon bank nyan. Ha? Jinoe hana ngon bayeue kredit peue, ka macam mana? Nyang keu nyan, nyan harus utang, utang betul-betul tabayeue mandum mata bank nyan. Harus peulunas ragoe wajéb, ya. Lheueh nyan tanyoe istighfar, nyang keu tanyoe taubat, bèk na kredit-kredit lé. Ha, dengan cara ya tapeugleh lah buet-buet tanyoe dengan cara sedekah. Nah, ka. Nah, ni, ya. Belum motor deh. Nyan ban bu, meunyoe ngon bayeue kredit, insya Allah dapat bantu kah? Nyan jawaban ka lheueh nyoe. Nyoe. Hana lé, ya? Tentang tauhid hana tanyong lé, Buya, lanjut nyoe. Hana lé, ya? Hana. Dah. Ah, berarti ka trép trok keunan mantong kajian nyoe walaupun singkat. Mengenai sifat mausuf nyan singoh tabahas. Nyoe kadang-kadang ka poh 11 ka. Tapi na nyang pertanyaan saboh ka itamong, Buya. Dari Teungku Aji Hidayat. Abuya nyang mulia, lôn meutanyong bacut, ureueng nyang kheun-kheun keu ulama kiban nyan? Ya, tanyong nyan. Bèk takheun ju huköm ureueng kheun keu ulama. Geutanyoe takheun kon ureueng ulama, ka dosa ju. Lôn kheun duek droen, droen nyang kon ulama, na dosa ju. Dosa. Dosa cit, peue lom takheun ulama. Peue lom takheun ulama, leubeh dosa lom. Ya, jadi nyan keuh ajaran Nabi Muhammad. Meunyoe ikheun lé pepatah Arab, "La tahtaqir man dunaka falikulli syai'in maziyah." Jangan kau menghina sesama saudaramu, karena setiap orang memiliki kelebihan dan kekurangan. Ya, ya. Teungku pakat teupucok, pepatah Arab mana pakai hadis. Hadis le, bèk pakai hadis benda-benda lagèe nyan. Main logika tu. Na dosa ma meunyoe lôn hina gob. Takheun-kheun duek gob. Nyang gob nyan kon ulama, na dosa. Dosa cit, peue lom ulama. Ya. Wahabi, Wahabi. Ha? Wahabi. Ka Wahabi lom. Iban hana keunoe. Dari siapa? Ha? Desya teuh meunyo hana teunak awaknyan. Nyoe keuh meunyo hana teunak awaknyan desya teuh. Oh. Teunak jih. Teunak. Kau dah kali tu kena. Kah. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallam.